Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja mongolbar, 25 tarík September 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Ruáingar mosálar guijja dóri hótom goríbolla tinnán mocora diyé Prime Minister Sheikh Hasinaye UN or mitinot. Bormar militariye karwai sáte Ruáinga ókkolore ektorfiya kúni hamla goijjé dé híinor sóbut faiyé hoi riport niyolaiyé Amerikar State Department ottú. Ruáingar mosálar babote óuror tokkar mitinot soddari goijjé Frans edde Britice. UN ottú Bormar górgua mamala dohól diya noforibó hoi inkar goijjé jenosaid goróiya Jeneral Min Aung Hlaing e. Bangladec edde Bormar Ruáinga ókkolore modot goríbolla emdad dui gun barai diyé Amerikaye. Koumor torfóttu abanaiya nomaindegi nogoríbolla kemor Ruáinga ókkole hórtal goijjé Doktor Wakaruddinor hélaf. Ar Visionor vidiyo ibáre laik goró, aró vidiyo ókkol faibolla sabskraib goró, thaimor ore faibolla bel aikonot sibo, zeddúr faro héddúr cíyar goró, taáke beggúnor hañsé foóñse fán. Kessú hoibár tákile komenot lekí hoó. Hóboror húlasa. Bormar militari ókkole naforoti nozoriya loi Ruáinga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla solai 400 háñsaháñsi Ruáingar fara furai di sái gorí felai lak lak Ruáinga ókkolore bolazuri Bangladecot fargarai diyé dé híin Bormar decitta hoi hítarare wafes Bormat loibolla Borma edde Bangladece egriment sain goilleyo Ruáinga ókkol decot wafes zaibar age decitta yadde oinno buniyadi hók ókkol wafes dibolla Bormar hókumotottú dabi gorédde híinore Bormar hókumote dibo hoi abas nokúledde híanolla Ruáingar wafesir ham cúru noói rukí giyói dé bóli hoi. Lak lak Ruáinga ókkol Bangladecor uore fuñza boinné dé Ruáingar mosala hían hál goríbolla hoitó tinbaror UN General Assemblyt házir óibolla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Amerikat giyé dé híbat gel daháilla New York UN headquarterot refugee mosalar uore óuror tokkar mitin uggúa entezam goijjé dé híbat Prime Minister Sheikh Hasinaye tokorir goijjé dé ottót Ruáingar mosalar guijjali dóri hótom goríbolla tinnúa nuwa pointor uore mocora diyé. Point mocora diyé dé héçe bútore ek nombor, Ruáinga ókkolore forók gorí solluk gorédde kanun ókkol, polisi ókkol adde zulum gorédde kanun híin beggúlun hótom gorí Ruáinga ókkolottu kiyólla dec sára foijjé dé híanor guijja dóri Bormar hókumotottú hámaka boyan diya foribó bóli hoiyé. Dui nombor, Ruáinga ókkol decitta boni fare dé rasta gorí hók adde hefazot goríbo dé híanor biccác mahól Bormattú hámaka toiyar gora foribó. Zodi lage dé óile Bormar bútore Ruáinga ókkololla mehfúz zaga foijjonto toiyar gora foribó bóli hoiyé. Tin nombor, UN fact finding report motafeke Ruáinga ókkolore zulum gorédde híin rukíbolla militari hosurbon ókkolottu hísaf kitab loi jurumor cíkar boinné dé hítarare insaf diya foribó bóli Prime Minister Sheikh Hasinaye nuwa gorí mocora tinnúa mujlisot diyé. Fottí ekzon refugee ókkolottu hefazoti sáte tarár nizor wotonot wafes zaibar layek dé hían añáráttu noforon sa. Héndilla Ruáinga ókkolottu yó izzot hefazoti sáte tarár nizor zagat wafes zai fara foribó bóli Prime Minister Sheikh Hasinaye mujlisot hoiyé. 2016 9 Októbor edde 2017 25 Ogostot Bormar militari ókkole elaka sáf gorár nam loi Uttor Arkanot insaniyotir hélaf jurum ókkol salaiyé dé híinor babote Amerikaye tahakik uggúa goijjé dé híbat Bormar militari ókkole karwai sáte adde oinno átiyar ola fous ókkol loi mili ogona kotol, maiyafuaindóre zákua burai adde oinno jurum ókkol goijjé dé híinore Amerikar tahakitot lot faiyé bóli gel daháilla Amerikar State Departmentottú riport uggúa niyolai hoiyé. Amerikar State Departmentottú niyolai dé riport híbar uore darmodar gorí Bormar militari zimmadar ókkolor uore Amerikaye fabondi lagai faribó bóli US officiale Reuters hóborot hoiyé. Amerikar riport híbat Bormar militeri ókkole Ruáingga ókkolore karwai sáte jurum goijjé dé híin lot faiyé buli hoiléyo, lekin jenosaid ya crimes against humanity hoi honó lofzó riport híbat estemal nógoré. UN, Kanada loi uddúa ar kessú hókumot ókkole Bormar militeri ókkole Ruáingga ókkolore jurum goijjé dé híin jenosaid hoi elan goilléyo, e foijjonto aijjó Amerikaye elan nógoré. Bormar hókumote jenosaid goijjé dé Ruáinggar mosolar babote mocora goríbolla gelda hailla cómbar din New Yorkot British Foreign Secretary adde Fransor Foreign Ministere soddari gorí óurot tokkar mitin uggúa goijjé buli British adde Fransor Foreign Ministryttú niyolaiyé dé boyannamat hoiyé. Ze mitin uwá Ruáingga mosola hál goríbar babote dec bideci komiuniti ókkolottu zoldi karwai gorá foribó dé híinor uore mocora goijjé buli hoiyé. Mitin híbat Bormar Foreign Ministryr zimmadar, Bangladecor Foreign Ministryr zimmadar loi uddúa Australia, Kanada, Indonesia, Japan, Kuwait, Malaysia, Turki adde aró oinno decor zimmadar ókkolor fúañti UN High Commissioner for Refugee Filippo Grandi, hás nomainda Christine Burgener adde UNDPr zimmadar ókkol házir accíl buli British Foreign Secretaryr boyannamat hoiyé. Bormar militeri cif Jeneral Min Aung Hlaingor ordar loi Uttor Arkanor Ruáingga ókkolor uore jenosaid goijjé dé Bormar militerir zimmadar híin beggúnore kanunor tole aní bisar goríbolla duniyar soddar ókkol Amerikar New Yorkot dola ói rasta tuadde híyan Bormar militeri ókkole dekí Bormar górgua mamolat UNottú dohól diya noforibó hoi Bormar militeri cif Jeneral Min Aung Hlainge gelda hailla UNore dóñk lagai hoiyé. Bormalla banail dé UN Fact Finding Missione Bormar militeri ókkole Ruáingga ókkolore zulum goijjé dé híinor uore bout mac tahakik gorí baade e macor cúrut Bormar militeri ókkole Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé hoi riport niyolai baade Jeneral Min Aung Hlainge gelda hailla foóila bar am hotá hoiyé dé híbat Bormar górgua mamolat UNottú dohól diya noforibó hoi hotá hoiyé dé dahá giyé. UN riport híbat Jeneral Min Aung Hlaing loi uddúa 800 zon militeri komandar ókkolor hélaf jenosaid, insaniyotor hélaf jurum adde larair jurumor bisar goríbolla mocora diyé. Ek dhákottú nizor decor koumore jenosaid goríbo, ar ek dhákottú híinor bisar goríbolla abas tulíle UNottú Bormar mamolat dohól diya noforibó hoi Min Aung Hlainge ulda baát de buli Bangkok buniyadi Fortify Rightsor dairektor Matthew Smithe hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Uttor Arkanor otoni Ruáingga ókkolottu decor bútore adde decor baáre dorbodor ói zagói foijjé dé hítarare modot goríbolla Amerikaye gelde bosór modot goijjíl dé héttin aró e bosór modot bicí gorí goríbo buli gelda hailla USor UNor nomainda Nikki Haleye UNot elan gorí hoiyé. Amerikar UN embesidor Nikki Haleye Bangladecor kemp ókkolot duk fadde hítara adde decor bútore duk fadde hítarare emdadi modot goríbolla Amerikaye 185 miliyon US dolar modot goríbo buli hoi elan goijjé. Gelde bosór Ruáinggar mosola uçí ai baade lóti Ruáingga ókkolore modot goríbolla Amerikaye hálika 389 miliyon US dolaror modot goijjé buli Nikki Haleye hoiyé. Ruáingga ókkolor emdadir mosolar mukabela goríbolla aró modot lager buli hoi oinno oinno dec ókkolore yó modot goríbolla aros goijjé. Gelde roibar din Amerikat táke de Doktor Wakaruddine VOA Burmese channelot interview uggúa diyé de híbat am Ruáingga ókkolor hawala di Ruáingga ókkolottu Bormare ICC tuli bisar gora noforer, Ruáingga ókkole hók faile óiye hoi hotá hoiyé de híyane Bormar military genocidor cikar boni rasta rasta duk fadde fura Ruáingga koumor mofator hélaf hotá hoiyé de híyanolla maa baf, bái boin, egana guccí adde nizor woton hárai mojburi Bangladecor sahara luwa goi foijjé de Ruáingga ókkole hortal gorí Doktor Wakaruddinore koume banaiyé de lidar no de híyanolla híbattu zaga zaga zai koumor nomaindegi gora noforer buli kemor Ruáingga ókkole demonstration gorí mana goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára bonainde aijja ekkán abas tulí de, Doktor Wakaruddine ziyán niki hotá hoiyé, yíanore añára no mani. Añára, yían añárálla goijjé de no, nizollai nize hoiyé de hotá íba. Ar Bormar government-e añáráre aijja, añárar bonaindore rape goijjé, añárar maaindore rape goijjé, añárar bafaindore zogora di félaiye, aijja añárar báiyaindóre genocide gorí baade endilla gorí koum fura félaiye de. Yíanolla bóliyore añára ICC court-ottún bisar sai. Bisar sai, bisar sai, bisar sai. Añárar bóinaindóre rape goijjé de yíanolla bóliyore añára ICC court-ottún bisar sai. Bisar sai, bisar sai, bisar sai. Añárar bafaindóre zogora di félaiye de yíanolla bóliyore añára ICC court-ottún bisar sai. Bisar sai, bisar sai, bisar sai. Añárar báiyaindóre guli mari mari félaiye de Bormar military yíanolla bóliyore añára ICC court-ottún bisar sai. Bisar sai, bisar sai, bisar sai. Gura gura masum bacca ókkolore onor thalor mazé mela maijjé de mar kulottún hári loiyore yíanolla bóliyore añára ICC court-ottún bisar sai. Bisar sai, bisar sai, bisar sai. Dóro karoddin, íba añárar leader no, añára híbare no sai. Híbaye OIC-ttí lóti ze din lóti añárar leader bóli hoiyáre nam mar loiyé, hé din lóti zedún hotá tuillé, híin bekkún añárar Ruáingar koumor ulda. Ki tozkera óile okora din barbar añárar muúntu aiyére añár Ruáingar leader bóli hoiyére añárar uggúa elan goré. E okora, e horola, añára honódin Ruáingar leader ói no fare. Ibá sár mottú añárar muúntu no aiyé fán añára barbar beizzoti goré. E okora dinore honó mojlisor mazé, honó mitingor mazé añára Ruáingar leader ókkol zodi táke de óile itar muúntu zaito no diba. Añárar leader no. Añára maiyafuaindóre zulum goijjé de inor bisar sai. UNOIC-ttú añára Datu Wakuddinore nela diya zouk. Añárar uggúa Ruáingar nomainda boniyóre ki hoiyé, añára ICC re no sair en hoiyóre endilla ekkán hotá hoiyé. Toi mogor íba hoiyé de yían gollot hoiyé, añára ICC re sair. Añára beggúne ICC re sai. Añárar bisar ICC r mazé tula zouk. Joldittú joldi tula zouk. Ze niki ICC re no sar, manúic íbare yó añára no sai. Onorá Daktor Wakaruddinore leader mano niki? Onorá Daktor Wakarore honó Ruáingar leader mano né? Héndilla Bormar hókumotoré ICC tulá no foribó hoi Doktor Wakaruddine VOA Burmese channelot hoiyé de hotá híyan loi ERC ye nizoré alok gorí félai Bormar military mujrim ókkoloré adalotot tulí bisar goríbolla European Union, OIC, UN adde oinno dec bideci somaj ókkoloré boyannoma niyolai aros goijjé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Ruáingar mosolar gujja dóri hótom goríbolla tinnán mocora diyé Prime Minister Sheikh Hasinaye UN or mitinot. Bormar military ye karwai sáte Ruáinga ókkoloré ektorfiya kúni hamla goijjé de hínor sobut faiyé hoi report niyolaiyé Amerikar State Department ottú. Ruáingar mosolar babote ór tokkar mitinot soddari goijjé France edde British e. UN ottú Bormar gorgua mamala dohól diya no foribó hoi inkar goijjé genocide goróiya General Min Aung Hlaing e. Bangladesh adde Bormar Ruáinga ókkoloré modot goríbolla emdad dui gun barai diyé Amerikaye. Koumor torfóttu abanaiya nomaindegi no goríbolla kemor Ruáinga ókkole hortal goijjé Doktor Wakaruddinor hélaf. Aijjar hás hóbor óilde ettúr, ar vision soiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.